Okay, you talk. You talk. Everybody. Wala kaming magawa kasi pagod na. We're sleepy. Yeah. Sad. I look like, You look like ano? owl. Kaya na. Oh, bumati ka sa mga kapamilya natin sa Pinas. Kapamilya. TFC to, boy. TFC. Kapamilya kami. Oh, nila. Nakapuso. Well, ito, hip-hop boy. Hindi na ako ipap. Kunyo ko. Tondo boy. Sa'yo ba sapatos yan? Not mine. Ayaw, Ba jacket to? Ah, ito. It is, anong color to? White or yellow? Dirty Ah. white. Okay. Because it's white. Just say it in Tagalog. I know. Your nose is bleeding. Okay, sarap. Okay. Tara na, Thank tama you. na. Nagkakalokohan tayo. Hello. Hello.